Da'ziepc ginc, 11 norm nzangc-aaux, gapv nzangc-gapv caux nzangc-qiex. Mv maaih fangx nyei qiex: mv, mx, mh, mx, mc. Mv deix yietc zungv nzangc-qiex longc caux duqv ga'ndiev mv deix buo norm nzangc-gapv: mor, nor, ngor. Mv caux mc, mv deix i norm nzangc-qiex longc caux duqv ga'ndiev mv deix buo norm nzangc-gapv: kor, por, tor. Mv baac oix zuqc gapv jienv nzangc-qiex hnangv, cingx daaih haih doqc duqv cuotv benx waac. Mv, mc caux mh, mv deix buo norm nzangc-qiex longc caux duqv ga'ndiev norm nzangc-gapv: qor, aqc, mor, am, amv, amx, amh, amx, amc, aqc, nor, an, anv, anx, anh, anx, anc, aqc, ngor, ang, angv, angx, angh, angx, angc, aqc, kor, aqv, aqc, aqc, por, apv, apc, aqc, tor, atv, atc, aqc, qor, aqv, aqc, aa, mor, aam, aamv, aamx, aamh, aamx, aamc, aa, nor, aan, aanv, aanx, aanh, aanx, aanc, aa, ngor, aang, aangv, aangx, aangh, aangx, aangc, aa, kor, aqv, aapc, aa, por, aapv, aapc, aa, tor, aatv, aatc, aa, qor, gapv jienv mv norm nzangc-qiex, doqc duqv cuotv hnangv ngaqc. Duqv gorngv jiex daaih mv deix i norm nzangc-aaux, gapv nzangc-gapv caux nzangc-qiex naaiv, se gorngv daaih benx nyungc zeiv bun muangx hnangv. Mv baac mbuo Iu-Mienh nyei nzangc-aaux corc maaih camv nyei. Mbuo aengx haih dorh yietc zungv nzangc-aaux, gapv nzangc-gapv caux nzangc-qiex m'daaih zoux hnangv yie duqv zoux bun mangc mv nor, fih hnangv nyei mingh taux nzengc oc. Hietv jienv biangh siqv nyei wuov deix nzaangc, maaih longc caux nzangc-aaux maiv mbu'ziex norm, daaih gapv qor norm nzangc-gapv hnangv. Oix zuqc jangx jienv gorngv kor, por, tor caux qor. Longc zoux nzangc-gapv nyei ziangh hoc, oix zuqc gapv jienv nzangc-qiex hnangv, cingx daaih haih doqc duqv cuotv. Oix zuqc jangx jienv gorngv v caux x longc zoux nzangc-qiex hnangv.